The same day, 8:45 p.m. back in Crossbell. Welcome back, everyone. I'm Craven, and this is Trails from Zero. Now let's focus on what's happening. Key at least seems okay. Good. Well, isn't it clear? He wants us to go after him. That's why he's giving us the information. To what end? I don't know yet. We know what's gonna happen in the next game because we've already seen it from the other perspective, but... So I'm sure that's part of it, but the reason behind it, we have no idea. I'm sure we'll learn it along the way. But yeah, giving us all these answers, it means only one thing. He wants us to know. He wants us to make progress. He doesn't want us to stumble around trying to figure out things that are not relevant to what we need to do for him. So that's why he's leaving us all those little paper trails around. But again, to what end? We'll have to see. It probably has something to do with Kia. お前たち偽装の可能性はどう思う？正直この状況で偽装する意味はないと思います。全ての状況が彼を指し示し、ルバーチェや議長との関係も、委員の行動を見る限り、ヘイユエや共和国派の仕掛けの可能性も低いのではないかと。まあ、これ見よがしに誇示してるだけじゃねえのか。 No, again, I don't think that's it. I think he needs us. Probably in relation to Kia. あの秘書野郎の態度だってかなり言っちまった感じだったし。同感です。その二つのファイルからは、自己顕示欲と合わせて、何らかの狂信的なメッセージを感じました。それもおそらく、キーアについて。なるほどな。そこまでこだわらせる何かをあの子が持っているのか。バカバカしい。ただの能天気な子供でしょう。Oh no, she's clearly not an ordinary girl. The one perfect example we have, well, two actually. One is, of course, the day in the kitchen, where she gave off a glowing light and was a perfect chef. That's one of those things. The other one, for some reason, everyone is charmed by her when they meet her. More than you think is normal, so there's definitely something weird going on. Not that she can help it. But she's definitely not an ordinary girl. こんなことをしてまで一体何をしようって言うんです。さてな。だがこの白いファイルに彼女の写真が挟まっていたことの意味。ロイド、どう思う？はい。6年前までに行われていたいくつもの非道な儀式の数々。その締めくくりとしてキーアを利用するというメッセージかもしれません。絶対にさせません。なあ、もちろんだ。ダドリーさん、上層部の方はどうですか？間が悪いことに、例の拘置所襲撃の知らせがあってな。しかも拘置所の近くにあった警察学校と訓練場も襲われたらしい。そちらへの対応で警察本部は蜂の巣をつついたようになっている。わかりました。これ以上は当てにはできません。遊撃士協会に頼んで、キーアを外国に逃がしましょう。I don't know if this is wise. I think it would be better to leave Kia in our care. If she's close to us, then at least we know for certain that she's fine at all times. ロイド、それは…もちろんアリオスさんか、エステルたちに任せることが条件だ。リベールあたりなら安全だろうし、教団の手も…届きにくいはずだ。うん、確かにそいつが一番安全かもしれんな。Yeah, I get where Lode's coming from. I just don't agree.
だがいいのか。お前自身の手であの子を守れなくなっても、俺のこだわりやプライドなんてどうでもいいんです。みんなは反対かもしれないけど、あの子が少しでも安全なら俺はそちらの可能性にかけたい。 Yeah, spoken like a true dad. ロイドさん、やれやれ、仕方ねえか。そのつもりなら急いだ方が良さそうだな。国際定期船の最終便は確か9時30分だったはずだ。急げば今夜中にリベールへあの子を逃がせるかもしれん。よし、ギルドに連絡しろ。アリオスあたりが戻っていたらそのまま任せればいい。ヤツなら娘とキーヤの2人、何があっても守りきれるだろう。はい。遊撃士協会クロスベル支部よ。ミシェルさん、支援課のロイドです。今よろしいですか。あら、坊やだったの。どうしたの。うちのメンバーはまだ戻ってきてないけど。そうですか。アリオスさんがいつ戻るか分かりませんか。ああ、彼ならそろそろ戻ってくるはずだけど。ここはブレイサーギルド。Oh, that's not good. ミシェルさん、どうしたんですか。ダメだ、通信機がやられたのか。 Did they anticipate that we would ask the Brazil Guild to take care of Kia and they're trying to intervene it? おい、何があった。遊撃士協会が何者かに襲撃されたみたいです。通信が切れる直前に機関銃の音がしていました。まさか操られたマフィアどもか。可能性は高そうだな。いや、そのマフィアの襲撃にしてはちょっと気になることが。何？そうだ、違和感があったのは。I think it's Michelle's reaction, cause if it was the Mafia, they would have been dressed like it, like with suits and stuff like that, so he would know who they were and not ask that they need to identify themselves. Same thing with Heyu, most of the members dress a certain kind of way, act a certain kind of style. He would have known who it was. So I would say Michelle's reaction, cause the sound of machine gun, yes, one time you can say if they were using the drug, then they don't need the machine guns, they can use their fists and other ability to destroy them. But we have seen at St. Ursula them using guns as weapons, even though they're on the drugs. So the machine guns is definitely off the table. The timing of the communication being cut doesn't mean anything, because he's got shot by a machine gun. He probably threw the phone away just to get himself into safety or something like that. And if the phone is hit or broken on the floor, then of course it's being cut off. So I'm going with a full reaction.いや、あの状況からしたら当然の反応だったはず。I don't agree. I think that is the one thing that's different. 一体何か。この音は向こうの通信機。早く出ましょう。It's probably one of those things that I'm probably overthinking it or just looking at it from a perspective that the game doesn't intend me to.ああ、すぐに出る。ごめんね、しずくちゃん、うるさくしちゃって。いえ、何かあったんですか。はい、特務支援課です。あ、ロイドさん、よかった、無事につながって。その声はノエル総長か。So it was the ending of the communication, because the communication has been cut everywhere now. I didn't think that was a weird thing, personally.
But now, I would be able to see what I mean by that. 一体何があったんだ？わかりません。こちらも現在確認中で。一応、そちらにも伝えるよう、副司令に指示されました。わかった。情報感謝する。そうだ。こちらも伝えることがあるんだ。Lloyd quickly informed Noelle about the Razor Guild being assaulted. しないでギルドが。わかりました。副司令に伝えておきます。何が起きているのかわかりません。くれぐれも気をつけて。ああ、そちらこそ。警備隊方面で何があった？ベルガードモンの部隊との連絡が完全に途絶したそうです。今、現状を確認中とのことでした。なんだと？一体何が？サイト。Are they coming here too? They're hitting everything in the city. なんだ？外に何かいるのか？囲まれてる。気をつけろ。なんか集まってきてるって言ってるみたい。本当か？ひょっとして遊撃士協会を襲撃した？間違いなさそうだな。総員、脱出の準備を。ロイドとランディはキーヤと雫を連れて行け。はい。アイサー、ティオは周囲の警戒を。エリーはフォローに回れ。はい、了解しました。ダドリー、シンガリは俺とお前で持つぞ。Oh yeah, when the Sega website is gone, it's serious time. 了解です。キア、しっかり捕まっててくれ。うん。雫ちゃん、失礼させてもらうぜ。親父さんに比べな頼りねえだろうが勘弁な。そんなこと、よろしくお願いします。よし。なるべく陣形を崩さずに。 Whoa. What? Why are they? Oh, don't tell me they drugged up everyone at Belgard Gate and then controlled them in their drugged state. That would explain how they can hit so many locations at once.行くぞ！裏口から撤退する！まさか今のはベルガードモンの警備隊か？ああ、見知った顔がいたぜ。まさかマフィアと同じように操られているというの？Oh, clearly. I cannot see the CGF, doing this willingly. その可能性は高そうです。とにかく、なんとか警察本部まで。Oh god, don't tell me I have to fight a truck.一旦中央広場に出るぞ。 Why do I feel like they're leading us? なんだありゃ。先生、これはどうやらただごとではなさそうだ。ハロルドさん、あんたは家に戻りたまえ。他の人たちも早く家の中に。どうすれば。 The back alley。 警察本部に行くならこのまま行政区に。ダメです。裏通りを抜けろ。
Yeah, the back alley is a smaller and tighter space, so we can better defend ourselves. Hi. Naya, お祭りか?変な取り合わせね。何の騒ぎだい。うるさいったらありゃしない。ショーエーな、なんやねん一体。 Roughing up an old lady like that? It's crazy.さすがにきついな。ライド、大丈夫？私、降ります。いや、大丈夫だ。こんくらい任せとけって。あら、弟くんじゃない。イリアさん、リーシャ。皆さん。The lady that snores really loud. Perfect way to describe Ilya. グースカ寝てた？それはともかく、可愛い子を連れてるよね。大きな犬までいるし、楽しそうな組み合わせじゃない。二人とも、急いで劇場内に避難してください。すぐに連中が。何台持ち出してんだっつーの。アトラクションか何か。気合が入ってるじゃない。とにかく避難してください。おい、何をしている。警察本部に急ぐぞ。はい。This is not a novel, Ilya. This is real life. よし、こうなったら私も。イリアさん、いいから避難しましょう。ちょ、リーシャ、引っ張らないでってば。Well, technically, she is still a civilian, so even though she has abilities, she should not risk it. 君たち、どういうつもりだ。警備隊司令の命令かね。ことと次第では。ただでは済まんぞ。この正気のない目は。シャッターは簡単には破れん。しばらく持ちこたえられるだろう。追っ手が来る。噴水前を迂回して中央広場に戻るぞ。アイサフラ、みんな無事でいてくれ。 Yeah, they're forcibly taking over the entire city of Crossbell with their own guardians. This is pure insanity. I love it.娘たちに一体何をするつもりか。市長、どうか落ち着いて。危険です、お下がりください。一体何があったんだ。議長、ここは中に入った方が。Come on, Hartman, at least you know something about what's going on.
You have been blackmailed, we know it. バカ! どうしてこんなこと? まさか、彼も仕業なのか? なってるみたいです。うまく負けたってことか。セルゲイさん。ああ。よし、ここから先は別行動だ。お前たちは東通りを抜けてクロスベル市から脱出しろ。どうやら暴走してるのはベルガード門の警備隊のようだ。多分ソーニャの部下たちは当てにできるだろう。街道に出たらタングラム門に連絡して車両で迎えに来てもらえ。わかりました。ですが課長たちは。俺とダドリーは撹乱のためここに残る。連中の注意を引きつけてかき回してやるつもりだ。そんな。We're not abandoning them. They're giving us an out to save the kids. おいおい、何無茶言ってんだ。私たち二人ならば、撹乱してから撤退することなど造作もないことだ。グズグズするな。一刻の猶予もないのだぞ。ダドリーさん、行きましょう。課長、気をつけてね。ああ。ダドリー、一家のエースの実力改めて見せてもらうぞ。そちらこそ。かつてあの二人を率いていた伝説の班長の実力見せてもらいましょうか。They have to be safe. Look at that, the Brazy Guild is all shut up. これは襲撃された跡か。あら、あなたたち。ミシェルさん、よかった、無事だったんですね。ええ、あの後なんとか切り抜けて脱出したの。連中がいなくなってからこっそり戻ってきたんだけど、まだ連中市内にいるみたいね。ええ、行政区を中心に市内に展開しているみたいです。Lloyd gave a brief explanation of the current situation to Michelle. なるほど。市外にいた遊撃士たちもそろそろ戻ってくる頃合いよ。戻り次第フォローを回すから、このまま街道に逃げなさい。あと、しずくちゃんはこのまま頼んだわよ。合点承知だ。任せてください。ミシェルさん、どうかお気をつけて。ええ、そっちもね。Ah, they made it. At least to the edge of the city. さすがにここまで追ってくる気配はないな。ええ、課長たちのおかげでしょうね。無事だといいんですけど。今はエイドスに祈るしかねえな。ああ、キア、しずくちゃん、大丈夫か？はい。キアも平気だよ。みんなと初めて会った時みたいだね。そうだな。あのオークションからまだ一月ちょっとかよ。ちょっと信じられませんね。さてと、このまま街道に出るとして、先にタングラム門に連絡する。なあ、頼む。つながりにくかったらノエル総長の方でもいいだろう。ええ、分かったわ。話し中みたい。無理もねえ、相当混乱してんだろう。
しばらく通信はつながりにくいかもしれませんね。仕方ないわ。直接ノエルさんの方に。They're already here? On this side as well? なんだ？おい、まさか。ルバージェ！病院を襲撃したのとは別動隊みたいですね。300人近い大所帯だ。他にもいるとは思ったが、ここは突破するしか道はなさそうね。キア、しずくちゃん、できるだけ下がっててくれ。うん、はい。 We should be able to do this。Alright, shall we just try to hit them hard with at least one person? Because we know we can put him back on 200 if needed. Because it won't be our last fight. This is Scorpion!Alright, let's finish the rest off. Wait, I didn't even realize if to check if they were other units or not. I just assumed they were the same. Ooh, well, that's okay. He should have hit his own person as well. By shooting around like that. なんとか切り抜けたか。みんな、このまま街道に。Really? The cat trucks? さすがにあれは無理だな。仕方ねえ。一度町に戻って、旧市街あたりにでも。We're pincered in. そんな絶対絶命ってやつか。Arios, Estelle, Joshua. If they're gonna come back, now would be the perfect time. お父さん。なんとかこの子たちだけでも。あれは。車がもう一台。Oh yeah, that's the Lacroix vehicle. It has to be, right? このリムジンはディーター総裁の。Yeah, I think it is. さあ、早くお乗りなさい。ベル。マリアベルさん。話は後だ。とにかく乗りたまえ。はい。キア、乗り込むぞ。うん。しずくさん、捕まれ。はい。Yeah, it's gonna be a tight fit, but I'm sure they can manage. It's like just on top of the car, the new hood ornament.ルバーチェのみならず。警備隊までもか。なんというか、とんでもない状況ですわね。ええ、正直悪夢を見ている気分です。
ところで、おじさまたちはどうしてあんなタイミングで？ああ、共和国での商談があって、その帰りだったんだが、タングラム門を越えたあたりで、マフィアたちの襲撃を受けてね。なんとか振り切って町にたどり着いたら、君たちが襲われていたというわけさ。そうだったんですか。いやしかしマジで助かったっすよ。この車、もしかして防弾っすか。ああ、特注品でね。ガラスも防弾だから簡単には破れないはずさ。ラインフォルト社製の最新の防弾リムジンですね。なるほどね。でもさすがに砲撃までは耐えられないでしょうし、お父様、このまま IBC に戻っては。ああ、そのつもりだよ。彼らも疲れているだろうからゆっくりと休んでもらおう。そんな、これ以上ご迷惑をおかけするわけには。そのお気持ちはとても嬉しいのですけど。エリー、水臭いことを言わないでちょうだい。 IBC のゲートは特殊合金製だ。簡単に破られることはないだろう。それに IBC 総裁としてクロスベルの治安については無関心でいられない。できれば詳しい事情を君たちから聞かせてほしいんだ。Certainly, with everything he's done for us so far, he deserves an explanation. Peter, おじさま。わかりました。ご迷惑をおかけします。決まりですわね。二人とも、なんだか眠そうだな。キーは眠くないよ。大丈夫です。無理もないわ。もう10時近くだし。 Yeah, and with all the excitement that is going on, and now it feels like maybe they're a little bit safe. Yeah, I can understand why they would suddenly start feeling sleepy. あれだけの修羅場に付き合わせちまったからな。IBC に着いたらベッドを用意しておきましょう。よし、そうと決まればせいぜい飛ばすとしようか。Same day, 10 p.m. Yeah, very cute. Well, they deserve a little bit of rest, cause the night is still not over. お父様、現状で判明していることは確証があるわけではありません。いずれきちんとした証拠を揃える必要があると思いますが。ああ、君たちの立場ならそうだろう。だが私は今大きな失望感を感じている。その教団の残党とやらの罪深さはもちろんだが、そんな連中につけ込まれここまでの事態を引き起こした愚か者たちには心底呆れ果てたよ。はい。私とてクロスベルの状況が難しいものであるのは分かっている。ルバーチェのような存在や議員や役人たちの腐敗についても、どうやら私はとんだ愚か者だったようだ。おじさま、そうですわね。IBC は少なからずクロスベルの政界に影響力がある。お父様は今まであえて中立であろうとしていましたけど。その怠惰が今回の事態を引き起こす一因にもなったようだ。すまない、お詫びのしようもないくらいだ。そんな。いや、さすがにそれは気にしすぎじゃないですか。実際権限や責任があるわけでもないですし。いや、時の政権に対して財界がある程度働きかけるのは本来、それ以前に私にもクロスベルを愛する市民の一人という自負があったはずだ。だが忙しさにかまけその愛嬌心も薄れていたらしい。
それは私たち市民一人一人がそうだったと思います。ああ、いずれにせよここで愚痴っていても仕方ない。この事態を解決するために我が IBC は総力を持って君たちに協力させてもらおう。総裁、ありがとうございます。とても心強いです。といってもこの状況はいかんともしがたいですわね。警察本部やタングラム門とも連絡が途絶しているのだったかしら。はい、何度か連絡してみたんですが、何らかの理由で通信妨害がかかっているようです。動力ネットワークによる連絡を試すことはできないんでしょうか。どうやら何者かによってジオフロントの動力ケーブルが遮断されているらしいですわね。So maybe we can repair that and restore the communication all over Crossbell? At least to some extent. なんとか迂回ルートを確保すれば通信網を回復できると思いますが。ならば技術部のスタッフに最優先でやらせたまえ。警察本部、タングラム門、遊撃士協会との連絡はもちろんだが、市内の各端末との連絡も取れればさらに状況もつかめるようになるだろう。わかりましたわ。そしてもう一つの心配はキーヤ君か。はい、操られた警備隊が俺たちを執拗に追った目的はキーヤの可能性が高いと思います。実際俺たちに発砲した時はほとんど威嚇射撃だったしな。一方しんがりの課長たちには容赦なく撃ってきてたみてえだ。キーヤを決して傷つけずに身柄を奪い取れ、そんな風に操られているのかもしれませんね。まああれだけ可愛かったらさらいたくなる気持ちもわかりますけど、ヨアヒムと言ったかしら。ずいぶん不気味な男みたいですわね。 Yeah, it's looking worse and worse every day. いや正直彼が何を考えているのかはっきりとしたことはわからないんです。何のためにキーヤが必要なのか。白いファイルの最後にあった写真がどこで撮ったものなのか。そもそもキーヤちゃんがどうしてあのオークションの場にいたのか、それすら分かっていないの。あの子の記憶が戻っていたら手がかりになったんでしょうけど。なるほど、歯がゆいですわね。いずれにせよこれだけの事態を引き起こしたと思われる人物だ。恐ろしく危険な男であるのは間違いないと思った方がいいだろう。君たちをこのビルにかくまったのは簡単には特定できないだろうが、万が一のことはあり得る。覚悟だけはした方が良さそうだ。はい、そうっすね。各所との連絡などは引き続き IBC のスタッフにやらせておく。キーヤ君たちも休んだことだし、君たちも少し休憩したまえ。Yeah, that might be a good idea. それともベッドを用意しようか。いや、それは遠慮しておきます。それよりこのビルの中で補給できる場所はないですか。少々装備が心もとなくて。確かにさっきはいきなり襲撃されたからな。それなら1階のカウンターで各種のサービスが受けられるよう取り計らっておこう。各メーカーの支社もあるので武器の融通も効くかもしれない。Ooh, weapon upgrades? エプスタイン財団も入ってますから攻防機能も使えるでしょうし、緊急時の備えもしていますから食料なども融通できるはずですわ。なるほど、確かに何でも揃いそうな勢いですね。いやさすがは天下の IBC ビルだぜ。ご配慮感謝します。それでは少しの間休憩させていただきます。 Your party is temporarily disbanded. Speaking with the first floor receptionist will allow you to use the functions of every shop. Furthermore, you may still change equipment and quartz for other members of the SSS. What the heck did I do this time?I have no idea. It's probably something to do with Ellie, I'm sure.
Leave everything to the guards. The IBC is fortunate to have some of the finest security on the continent. Don't hesitate to ask the first floor receptionist if you need to restock on any of the supplies. And don't forget to rest here while you still can, Lloyd. I imagine the peace won't last long. Yes, sir. Thank you for your hospitality. I should stock up on supplies while I still can. There's no telling what will happen next. You may go to the first floor and ask the receptionist to exchange any type of stepith. Don't forget to rest here while you still can, Lloyd. I imagine the peace won't last long. Yeah, I agree with that. I wonder what will be my trigger for moving forward. Oh, thank Ideals. They're safe and sound. I'm so glad we're able to protect them. よく寝てるみたいだな。無理もないか。あれだけの大立ち回りだったし。毎度どこ？エリー、ティオン、ダンディ。暗い、暗いよ。Yeah, she's having nightmares. Doko? Doko ni itta no? Kia. Lloyd gently caresses Kia's head. Daijoubu. Zettai ni ore tachi ga mamoru kara. Dakara Kia, anshin shite kure.今まで自分たちのことだけで精一杯だったけど、やっと分かった気がする。何のためにクロスベルに戻って捜査官を目指したのか。兄貴も同じだったのかな。Yeah. The way he was with Theo. Did everything he could to rescue her, to protect everyone.Kia sleeping gently. An exquisite doll that exhibits lifelike features. I really hope these two dolls will not come alive at the behest of the, let us say, the dollhouse. Because that would be freaky as hell. Not entirely impossible, I have to add that.エリー、ここにいたのか。ロイド、改めて言うのもなんだけど、大変なことになったよな。市内にいる人たち無事でいるといいんだけど。そうね。エリー、マクダイル市長なら大丈夫だ。警備隊を操る黒幕にも市長を害するメリットはないさ。なんとかこの事態を打破して市長たちを解放しよう。ロイド、ありがとう。そうよね、おじい様は何度も紛争を経験されている。この程度の危機くらいなんとか切り抜けられるはずよね。なあ、あの人なら絶対に大丈夫さ。ああ、なんであなたはそんな風に私のことが分かっちゃうのかしら。Well, to Lloyd, maybe. 考えてみれば不公平よね。私はもういろいろなものをあなたにさらけ出してしまった。なのにあなたの方は。エリ？ねえ、ロイド。お兄さんの背中、少しは近づいてきた？多分あなたはお兄さんの背中をずっと追い続けてきたのよね。あなたがよく言っている壁という言葉、あれはひょっとしてお兄さん自身のことを指してもいるんじゃないかしら。
ああ、多分そうだと思う。昔からさ、兄貴は俺のヒーローだったんだ。どんな逆境にもめげずに何でもやり遂げるすごいやつだけど、3年前いきなりその背中がなくなって途方に暮れてしまって、多分俺は逃げたんだと思う。え、だって俺は兄貴みたいになれる自信がなかったから、兄貴みたいにいろんなものを守れる自信がなかったから、だから知らない街へ逃げ出したんだ。でもあなたはクロスベルに戻ってきた。それはどうして？やっぱりこの街が好きだったからかな。兄貴やセシルね、一緒に過ごした友人たち、他の街で暮らしていてもやっぱりそれは俺の一部で忘れることはできなかったから、だから俺は無理して警察学校のうちに捜査官資格を取ったんだと思う。少しでも兄貴に追いつけないと、兄貴の代わりになれないと、クロスベルに戻ってくる資格はないと思ったから。でもそれで本当に捜査官資格を取るんだもの。お兄さんに負けないくらい素質はあったのでしょ？いや、白状するとそれもズルしたようなものさ。何せ規格外ではあるけど、捜査官としては一流の人間をずっと見てきたから、兄貴だったらどうするだろう。兄貴だったら絶対に諦めない、そう自分に言い聞かせて俺はなんとかやってこれたと思う。でもそれは俺が俺自身として強くなれたわけじゃない。最近になってやっと気づけた気がするんだ。兄貴の背中を追い続けるだけじゃ本当の意味で強くはなれないってね。それに気づけるのにどれだけかかってるんだよって話なんだけど。ロイド、エリー。ねえロイド、私はガイさんを、あなたのお兄さんを知らない。でも一つ言えることがあるわ。今まで私たちを引っ張っていってくれたのは他ならぬあなた自身だってこと。いつだってあなたは私を、私たちを導いてくれた。この灰色の街で迷うだけだった私やティオちゃんや多分ランディも、優しくてひたむきで肝心なところでは鈍いけど、でもやっぱり大切な時にはそばにいてくれて、一緒に答えを探してくれる。そんなあなたがいてくれたから私たちはここまでたどり着けた。ガイさんでも他の誰でもなく、あなただからできたことよ。あ、だから私はこの街であなたに出会えた幸運をエイドスに感謝しているわ。幼い頃に日曜学校で出会っていればもっとよかった。そんな虐待もないことを考えてしまうくらいに。エリー、自信を持ってロイド・バニングス。お兄さんに憧れているところも、自分自身であろうとあがくところも、全てがあなただから。そんなあなたが私たちは、ううん、私は好きだから。だからあなたはあなたであるだけでいい。エリー。really? Come on, we're just getting to the good part. Oh, it was so beautiful. Her entire speech.
Just putting him up there, validating who he is. Perfect. Stay here a little bit longer. Hmm? 何かおじさまたちに協力できることがあるかもしれないから。俺も今のうちに補給と装備の確認をしてくるよ。また後でな。え？そのさっきの続きは全部解決した後にでも。Hell yeah. なんでもない。それじゃあまた後でね。エリー、柔らかかったな。それにいい匂いがして、はあ、あともう少しで。Yeah, I like those two as a couple.They fit really well in my head. じゃなくて、俺は俺自身であるだけでいいか。少し前ならそんな風に言われても逆に迷った気がするけど、でも今は不思議と納得できる気がする。ありがとう、エリ。Lloyd and Ellie learned Star Blast 2. Their Star Blast combo craft has been strengthened. Attack power, range, and area effect has all been improved, and it can act sooner after use. Can't spell love without Ellie. Beautiful achievement. Oh, that was a beautiful scene. It really was. It just shows you how well they can tell the story in this series. Just to pull you in.And just going through it and just feeling the entire thing. Amazing. But yes, we are going to leave the episode right here. Just enjoy the moment until the next one. And then we can continue onwards. But for now, I wish you all a great night, morning, day, wherever you are. And if you're still here, don't forget to hit that like button, subscribe, and be back next time. As we go back to Ellie, talk to her, see if she's okay. And then we can go downstairs to...Stop on supplies and then see where Lloyd, where Theo and Randy are. Yeah, I'm all flustered right now after that scene. Beautiful. Like I said, they will be the perfect couple. Hopefully, somewhere along Zero or Azur, maybe we'll see it blossoming even further. That would be great. But for now, bye bye.